Ahorrar y mucho más ahorrar energía propia es fácil y muy inevitable para mí. Ahorrar y mucho más ahorrar energía propia es fácil y muy inevitable para mí. Ahorro y mucho más ahorro energía propia de manerabilidad extraconsciente. Ahorro y mucho más ahorro energía propia de manerabilidad extraconsciente. Doy energía propia a cosas y personas necesarias para seguir aprendiendo y creciendo constantemente. Doy energía propia a cosas y personas necesarias para seguir aprendiendo y creciendo constantemente. Gano más energía propia de la que doy. Gano más energía propia de la que doy. Ahorrar y mucho más ahorrar energía propia significa riqueza propia, posición propia y felicidad propia. Ahorrar y mucho más ahorrar energía propia significa riqueza propia, posición propia y felicidad propia. Soy un hombre preanalizador proactivo. Soy un hombre preanalizador proactivo. Evito y mucho más evito el consumo desmedido y enfatizo la producción de energía propia. Evito y mucho más evito el consumo desmedido y enfatizo la producción de energía propia. Tengo energía propia suficiente para que me dure todo el porvenir. Tengo energía propia suficiente para que me dure todo el porvenir. Pongo a entrenar y trabajar para mí a mi energía propia de manerabilidad paciente, inevitable y fuerte. Pongo a entrenar y trabajar para mí a mi energía propia de manerabilidad paciente, inevitable y fuerte. Ahorrar y mucho más ahorrar energía propia significa saber dar. Ahorrar y mucho más ahorrar energía propia significa saber dar. Disfruto y mucho más disfruto aprendiendo cómo y dónde manejar y mucho más manejar mi propia energía. Disfruto y mucho más disfruto aprendiendo cómo y dónde manejar y mucho más manejar mi propia energía. La energía propia es buena y mucho más buena. La energía propia es buena y mucho más buena. La energía propia llega a mí y se multiplica. La energía propia llega a mí y se multiplica. La energía propia me ayuda a realizar buenas riquezas, posiciones y felicidades. La energía propia me ayuda a realizar buenas riquezas, posiciones y felicidades. Siento razonablemente gratitud y mucha más gratitud por tener energía propia y practicar el ahorro y mucho más ahorro de energía propia constante en mi presente extendido y desarrollado. Siento razonablemente gratitud y mucha más gratitud por tener energía propia y practicar el ahorro y mucho más ahorro de energía propia constante en mi presente extendido y desarrollado. Ahorro y mucho más ahorro energía propia de manerabilidad natural. Ahorro y mucho más ahorro energía propia de manerabilidad natural. Ahorrar y mucho más ahorrar energía propia me permite y habilita a disfrutar del presente extendido. Ahorrar y mucho más ahorrar energía propia me permite y habilita a disfrutar del presente extendido. Creo y mucho más creo en mi calidad ilimitada. Creo y mucho más creo en mi calidad ilimitada. Disfruto ahorrando y mucho más ahorrando mucha energía propia. Disfruto ahorrando y mucho más ahorrando mucha energía propia. Doy mi energía propia cuando estoy en modo sabio. Doy mi energía propia cuando estoy en modo sabio.